This trip is brought to you by Mercy Pasalubong, Tanan Manamit. Hindi ko tech savvy. Okay, sir. So, Okay lang na? Yes, sir. Ako naman assist ka, sir. Okay. Kasi subong typewriter gamit naman eh. Tanan nakakadto na di sa may McDo sa may Forbes Hill. Ang wala pa nakakadto kadto na kay hindi ta ka-proceed sa next part sa katong program kung hindi pa kamo makakadto diri. Lakata. Sino wala magpinsar nga sa tunga sang katubuhan diri sa una sa higad sang Bacolod Silay Airport Access Road, may matuhaw nga high-end nga branch sa McDonald's. Ini ang McDonald's Forbes Hill sa Mega World, ang pinakauna nga next-gen outlet sa Negros Island. Siya ay nagahatag sa kasanag sa sinigang party sang dalan, literally. Nga abala ginakatuan gid ini kag ginabalik-balikan sa mga Negrosanon. Para masabat ang mga pamangkot, gin-experience ko anay ang pag-dine-in, drive-thru, kag pag-testing man sang ila self-ordering kiosk. Dubag uni sa pamatin-an tanaw. Una kita anay sa pinasahi kag pinakauna sa Western Visayas nga tawag nila smile-thru. Sino ba lang hindi makasmile samtang nagatulok sa sininga mga masanag kag colorful nga lights nga nagapalibot sa imo samtang naga-order ka. Kung may upod ka nga bata, bisan pa young at heart, balingaw ka sa sininga mga lights, Instagrammable. Thank you for dropping by. Good evening. Good evening, ma'am. I'll have 3 spicy chicken with rice. Okay, sir. With drink. Yes, ma'am. Okay. Ice sir and drink. So, kayo, sir. Okay, Okay. that's it. Okay, so discount card, sir. May aral senior card PWD. Di ba ko senior citizen na? Okay, sir. Okay, sir. Kasi nasa cards nito, sir. For payment. Thank you. Kag hindi lang niya pang Christmas o kun pang New Year. All year round, may makalilingaw diri nga mga lights. Kag ang design or theme, magadepende sa okasyon. Pang Chinese New Year, Valentine's, summer, tanan pwede. Nakahibalo ka mo ba lang nga may sensor ang kada area sa smile-thru? Dapat, mabit nila ang 1 minute kag 20 seconds nga maka-order, makabayad kag makakuha sa iyang order ang nag-drive-thru. Kanugon kung dito siya mag-try ang experience nga diri makaon mismo kay kanami sa ambience ka bugnawan sa hangin. Gin-try ko lang actually ang suga-suga kung ano kanami. Lingaw gid man siya. Pero dito makaon niya. So balian mo to siya, nag-drive-thru ko, pero diri mo ko gyapon makaon. Gintestingan ko ang ilang nga alfresco dining kay kalapad sang area nga maplastaran nga open air. Kag sa amo sini nga panahon, mas matugnaw pa ya ang dapya sang hangin sang sa aircon sa salakyan. Abi, testingan tang ilang nga bike and dine. Pero syempre, wala ko yung nag-bike. Diri lang ko yung mapungko para kuno abi biker. Actually, ang ining area, dining area para sa mga bikers, kung nang mo siya, yan eh. May mga racks para sa mga bike. May bike dyan actual, bulutangan bike. So kung ang imong issue is base ang bike mo, bilhin mo na kulbaan ka. Samtang nagbutang ka di bike, pwede ka kapungko kag mag-kaon. Pwede pagyan, kung may problema ka sa bike mo, may mga kalayuhon, for example, kulang hangin, mayara sila sang bike repair station, may hangin, pwede ka katugong hangin, kag may mga do-it-yourself ng mga toolkit, mga tools para mag-repair sa bike. So kumbaga biker friendly siya nga McDo. Siyempre, kung ano pag-ibigan mo, kung McDo chicken yun. Spicy chicken para sa matugnaw nga gabi. Konta? Sa tanan nila nga mga branches sa Pilipinas, ini may pinakamalapad nga bike and dine area. May 3 ka mga stations. Kag, nakahibalo ka mo bala nga pet-friendly man ang ini nga branch sa McDonald's? May mga nagadalaga ni sa ilang mga fur baby sa pagkaon diri. Nagsulod na kami sa ilang nga dine-in area. Welcome to McDonald's. Welcome, sir. Okay, thank you. Success. And then temperature, sir. Okay. Thank you, sir. Good evening, ma'am. Welcome to McDonald's. Thank you. Ari,
Excited ko niya testingan. Wala niya sa lugar namon. Self-ordering kiosk. Hindi mo na kinahanglan magkadto sa cashier para mag-order. Self-ordering kiosk meaning, hindi ka na ko kailangan mag sa cashier. Yes, sir. Hindi ka na mapaka-share. Dali na lang kumorder. Sige, sige. Auto-order na lang, sir. Hindi ko be tech savvy. Okay, sir. So, Okay lang na? Yes, sir. Ako na assist ka, sir. Okay. Kasi subong typewriter gamit naman eh. Oh, yes, Pati sir. ah. Sige, sige. Paano ko siya gamiton? Touch Paano? the stars na, sir. Para. Ay! May sir, may choices sa sir. Ano tatlo ka languages. Chinese, Korean, and English. Okay, So, Chinese. naka-English na sa nga daan, sir. Korean, English. Yes, Sige, sa sir. Chinese So- ko ba? Pati hindi. English. Okay, sir. So, mag-choose ka na sir, sa dine-in or take-out. Okay. Dine in. And how would you like to pay, sir? Cash or card? Pwede card. Wala Yes, na kayo sir. ko naman po cash. Yes, sir. Pwede ka na card. Di ka na Okay, card. Try the card. So, this is our menu, sir. Okay. So, Sunday, gusto ko ma-dessert lang po. Yes, sir. Ano sir, sir? Okay, dali. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Hey. Okay, add to cart. Add to order na, sir. Shopping ka ay. Ikaw na mismo ang mag-order kag magbayad nga wala sang human contact. Kumbaga, naga-online shopping ka lang Pindot-pindot lang kung anong gusto mo. No cash, no problem. Itap lang ang card mo. Okay, okay. Pwede mo na siya i-tap sa baba, sir. What do you You mean? can tap it up. Tap lang sa baba. What? Oh, yes. Ako na Dugay din? lang. Yes, dugay lang. Alright. Wow! Modern ang design sa interior. Kung kinaangdan ta nga pagkatapos bayad, mahulat sang order, diriya hindi na. Pungko ka lang tapos mo order kay idulong lang ang imong order. Sa pag-order mo pa lang, makita mo na kung kamusta ang status ng imong order sa ilang monitor. Silisang restaurant general manager sa McDonald's Forbes Hill nga si Joel Amboy, natukod ang ininga branch sa tion sang pandemic, ganitanan na santo sa health standards. Napansin ko siya malapad yung alfresco area. Yes sir, dahil nga yun sa new normal na setup din. Okay. Na-ready na rin po yung store na mas prepared kami dun sa alfresco dining. Oo. So yun ang bago rin po sa McDonald's. So since na this was born during the pandemic, Yes sir. naka-adjust na siya. Opo, yes sir. Okay. Pati ang company na ready rin po yun sa ganun. Ang mga tables built-in with charging stations, USB ready na ya. Nakibalo ka mo bala nga nag-open si McDo Forbes Hill sa mismo man nga adlaw sa nag-igo ang bagyo nga udet? Pagkasunod nga adlaw, nagserbi man sila nga charging station kay may blackout sa Negros. Nag-stay na kami, pati empleyado ko hindi na rin pinauwi. Dito na kaya natulog siya ba? During the grand opening, dito talaga natulog. Yes sir, kahit yung mga contractors sir, kasi nandito pa sila, located din sila, pinapasok ko na rin kasi delikado sa labas. Oo. So the following day, balik si Nag-open kami 11 sir, mga mag-11 a.m. yung tao, marami pa rin. Madami sir. Hindi ko rin in-expect na ganun pa rin pala. So, yun, naging charging station kami. So, lahat kasi may mga charging station kami sir, mga outlet. Nakapanika-tika kami sa ilang kitchen. In fairness, matinlo. Itong area, what do you call this? Burger area. Fried area. Yung nuggets, chicken fries, burger, yung green namin. Yung niluto yung chicken, nuggets, chicken flame. Doon. Ako. Kag! Ready na sila para sa McDelivery. Soon! Ang ining area nakahanda na para sa deliveries. Pwede na rin yung post. Ito, tsaka ito. Assembly area po sir. Okay. So dito yung receiving ng orders. Kasi magkakaroon kami ng Food Panda and Grab. Soon! Yes sir. For now, wala pa. Yes sir. Kag ini pinakauna nga McDo branch sa Negros nga may full McCafe service. Kape, iced coffee, frap, cakes and pastries, inatanan pwede mo diri mo order. Kag ang setup sa ila dine-in area sa McCafe, pang pa-relax, pang pares gid sa kape. Para sa akon nga manugkaon, isa gid ini sa mga assets ng ini nga branch. Tapos mo kaon sa paborito mo nga McDo meal, makakape ka, kag maka-dessert. Ari pagid. Nakibalo ka mo bala nga sa sinila nga branch, may 78 tanan ka mga empleyado nga taga Negros. Tanan sila fully vaccinated. Plano pagid nila nga dugangan pagid kag himuon nga isa ka gatos ka mga empleyado. Sa subong, nag-ooperate ang McDonald's Forbes Hill from 7 a.m. to 10 p.m. Pero,
may plano sila nga himuon ini nga 24 hours nga store. Sa subong, nangin isa na ini ka instant tourist destination sa Bacolod. Mga pamilya, mga magbarkada ang nagapadulong diri para ma-experience ang ginatawagan Next Gen McDo kag para mag-bonding. Tatlo pala kasi mana nga nag-operate ining McDonald's Forbes Hill pero naging instant na siya nga blockbuster hit sa mga Negrense. Kadamo pagkita sa mga lugar nga dapat nga diskubrihon din sa Negros subong nga 2022. Kung niyag nyo mga updated sa mga episodes sa Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kung ini ang Tripping ni Roming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!